Zedún wokaror maáni asé, zedún mortoba uñsor asé, beggúnor maáni eçé ki asé? Baf. Hoóde al-ab eçé bútore asé. Bafor ehsáni hoóde íba ziañta tákileyó gorá foribó, moilleyó gorá foribó. Maa bafor ehsáni ziañta tákileyó gorá foribó, moilleyó gorá foribó. Rosúl sallallahu aláihi wasallame boyan goijjé de, uggúa duwá hádis aññí onoráre boyan gorí. Uggúa hádis óilde Muslimor maze asé, Rosúl sallallahu aláihi wasallam hoóde, "Inna abarral birri silatul walad ahla wuddi abi." Yó Muslimor maze asé. Yáni bafor formabordari, bafor ehsáni, bafor hédmotor bútore bicí ekkán boro hédmot hoóde abarral bir. Baf mori giyé goi, ya ziañta asé. Fuainde bafor de asé, fuaijja din asé, dustó din asé, bafe mile de manúic, bafe izzot gore de manúic, ítarare yó ki goron? Izzot goron, bafore zen izzot goron, illa izzot goron. Yiáno bafor hédmotor bútore, ehsánor bútore, tokdiror bútore, izzotor bútore, bafore manar bútore. Héndilla areggúa hádis asé, Ibne Hibbán wa gairuhu minal muhaddisin, tará zikir goijjé, wa hassanahul Albani rahmatullahi alaih. "Man ahabba an yasila abahu fi qabrihi falyasil ikhwana abihi ba'dahu." Honíke zodi nizor bafore ehsáni goittó saádde óile, bafor de asé hédmot goittó saádde óile, manúic íbaye baf moronor fore bafor báiyain asé dé, ya baf tákileyó bafor báiyain asé dé, ítarare ki goron? Bafor dilla izzot ehteram goron. Tóile sasainore, sasain zeçain zin asé, inore izzot goron, óde bafor hédmotor bútore. Tóile báiyain, baf hoóde íba ki, onorá ekkána báfi soóna. Aññí ekkán diyan báfiyaré hoói, onorá aró 100tán báfiyaré niyalaiba. Kiyólla beggún ezzone niyala de no. Baf hoóde íba foóila cúrur maze góror de asé, foundation dháille de íba honnúa? Baf. Huwa muassisul usra. Foóila cúrur maze bafe ki goijjé de? Añárar femilire asas dháille de hone? Bafe. Tóile aññí duniyair maze aiyónor sóbob honnúa? Baf. Aññí duniyair maze aiyóre de asé, cánti faiyí de, añáre cánti faibálla, cánti, añár cántilla buli kucíc dine raite goijjé de, honíke hoón sára íba honnúa? Baf. Onorá só. Añáre de asé cánti goráibolla, añáre kamiyab goráibolla, añáre dhoóñr goríbolla, añáre cúndor goríbolla, añáre alem banaibólla, añáre injiniyar banaibólla, añáre pailet banaibólla, añáre tuangor banaibólla, dine raite kucíc goijjé de íba honnúa? Baf. Maa yó asé, maar hotá no hoóidde no, maa góror bútore asé, maa edin gorá fore, edin gorá, onorá hoi faro. Aññí bafor hotá hoóidde. Binna sóre niyoli zagói, rati aiyé. Zaibar cómot ze noóile háli feçe niyoli zagói. Endilla kessú faiyé niyoli, ín dóri niyoli zagói. Ar mottó házir nai, zaibar cómot hañdók goríyaré, buska firaliyaré, gusto loi, mas loi, torkari loiyaré, hos suor loiyaré, nasta loi, só hálle aiyé de íba honnúa? Íba baf. Onorá só binna sóre tuáñra gúmot asó, noóile cánti, honókkan madrasat asó, noóile tuáñrare madrasat barái diyé goi, noóile tuáñrare gúmor maze raikké, aramor maze cúndor goríyaré, air condition sári diyé, ze taráttu air condition asé, no tákile cúndor gorí boiyar sári diyaré, tuáñrare hábai lobai binna sóre bafe duk goittó giyé goi. Ar mottó házir nai, gaththí fura hañdór loiyaré góror maze aiyé de, tuáñre hábaibolla, tuáñr maáre hábaibolla, tuáñr bái boinaindóre hábaibolla, honnúa? Híba óilde baf. Tuñí ehón tuáñr nam ki nam? Abdullah. Abdullah hoilé honíke tuáñre no sinibó, hár fua? Tuáñr nammán furussaf, tuáñr furussaf sinno dibolla bóliyaré tuñí háikka ki goríba? Intesab goríba. "Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah." Tuáñr bafor ikka tuáñr nam baade diya foribó de, hár nam? Tuáñr bafor nam. Ar noóile tuáñre hone sinibó? Tuáñr sinno dibar cómot ze tuáñr nam baade hoó foribó de, tuáñr bafor nam. Ó báiyain, aziya añára bafor kodor gorír né? Bafe sai, ó báiyain, aññí onoráre hoói, yar baade dine raite duk gorédde, tuáñre torokki goríbolla, tuáñre alem banaibólla, tuáñre eggúa manúicor muntu boro manúic banaibólla, dine raite honó foicá don sára kucíc gorédde íba tuáñr baf. Baf tákile tuáñr pawar. Ze fuattú baf nái, ze góror mazé baf nái, hé góror ocánti. Manúic ókkole hóraf nozor di saá. E gura gura fuain ínoré ar zone hítarar loi, hítarar izzot loi kélaibólla kéyal goré, baf nái de hé góror. Onora só, etim fuaindor hálot, etim ókkolor hálot, hítararé maincé kessú saá sita goillé, kessú modot sodot goillé hár. Honíke hossor kessú kini dile házer. Lekin ítar nam zindigi bór hala, kiyólla? Baf nái de tolla. Baf nái de tolla. La ilaha illallah. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore nizor maa baforé kodor goríbolla toufik douk. Ekkán baiththá gorí kissá fúno na, uggúa fua. Lot fai. Beci deri noór, baiththá thaimor mazé, nam nohoóir diriya. E fuawa ekkán de asé, garir sakka hón gorér de, eçé fua íbaye ham gorér. Garir sakka hón gorér de, Baincérir mazé fua íba ham gorér. Fua íbaré aññí dekkí, yar 4 bosór agottún, 5 bosór agottún fua íbaré dekkí de, ekkán de asé beci dami garir uore fua, íbar fucáke tucáke, fua íbar cúndori, fua íbar acá, fua íbar saada, fua íbar de asé kúcir hálot dekíyaré, añáttu tamanna lager. Ó Allah, añáttu baf tákite bóli, añárar bafe añáráre endilla gorí izzot goijjíl, endilla gorí faladula goijjíl, endilla gorí torbiya diyé, endilla añár baf añárar loi kúci accíl. Aijja añáráttu baf tákite bóliyaré, añára endilla gorí kúci ói no faittám niya. Baf, fua íbar baf mori giyé goi. Baf mori zai baade 3-4 bosór baade maa keén goríbo, háito loito mojbur ói giyé goi. Mal doulot accíl de miras ói giyé goi. Gari gura accíl de besa kina ói giyé goi. E fua íba ehón ki goríbo? Maa uggúa biya gorí félaiye. Maye nizor izzot basai no fare fán ói giyé goi, biya goijjé de de. Lekin fua íbattún ehón honó ham nái, foicá nái. Ze góror mazé maáre biya, ze zamaiye maáre biya goijjé, íbaye ki íbaré hóssa bissa dibo né? Illa man rahimallah. Toi fua íba bout din sobor goijjé, honikka no fariyaré, Baincérir mazé aiyaré, garir sakka hán óile, hána íbar mazé naçi di diba, e híyan endilla ekkán de asé Baincérir mazé, eçé ham gorér. Aññí fua íba dekíyaré, tel bóri de eçé fútin nái kiyá matái. Tui kiyólla eçé ham gorór? Toré de aññí eddin de asé beci dhoóñr garir mazé dekkílam. Tui aijja tui kiyólla eçé? Hoiyóre fuaye hoódde, añár baba mara giyé. Te tuáñr baba mara giyé, tuáñr maa hoçé? Hoódde añár maa hoódde ar uggúa zamai biya goijjé. Te tuáñr maaye zamai biya goillé tuñí héçe tuáñr maar muáñti no táko kiyólla? Hoódde añár maar zamai zibá asé, íba gorib manúic. Íbaye añáre ador muhábbot goré, lekin añáre hábaibolla íbattú foicá fari nái. Añáttu hoódde fonná tonná sári diyaré eçé engori ham gorá foribó. لا إله إلا الله، إخواني وأحبابي الكرام، وتلك الأيام نداولها بين الناس. Añáttu zubanottú hotá edde no aiyér, ó báiyain, zedún maincóttu maa baf asé, nizor maa baforé kodor goró, nizor maa baf tákite din cíka foillé cíki félo, duniya hama foillé hamai félo, maa bafor hédmot goríyaré mustokbel toiyar goró, maa bafor hotá mano. Tuáñr bafe tuáñre honó din dukkót félaibolla kucíc no goré. Saiyó, bout maincé en golot buzé, añár bafe hoódde añáre fiçe, añáre mare, añáre gail de, binna sore gúm zaito no de. Ek hozar cékaiye tin, bafe hoódde dhoóñr dhoóñr alfaz estemal goré, guccó. La ilaha illallah. Ó báiyain, añáre eggúa en baf dahái de sai, ze baffaye nizor fuaindóre cárab hábaibolla kucíc goré, mukaddarat hábaibolla kucíc goré, tablet hábaibolla kucíc goré, nas gan gaibólla kucíc goré, duniyair mazé háraf maincór fúañre duñribolla kucíc goré de, héen uggúa baf asé né duniyair mazé? Allahe, aññí suke no dekí. Aññí suke no dekí. Tóile ó báiyain, aziya héen baf, híba ken tuáñrar ducmon ói zargói, híba ken tuáñrar ocántir saman boni zargói. Billa arekka hoó sai, fuain cán gari loi zaitté mani niyolibo. Aw noóile garir mazé tuáñr baf boiccé, tuñí gari salor. Ó futinna saic, gari aiyér. Ó futinna saic, garir mazé uçór. Ó futinna saic, beci no solaic. Cúndor gorí za. Rastar de asé, den sáidottú tákis. Beci de, beci no solais. Ettú de asé hezam madis, há? Galor maze kammam dis, icarar maze cúndor gorí tiyais, beci no solais, hoó de íba honnúa tuáñr baf no né? Hoó sai. Tuáñre uggúa alem banaibólla, tajer banaibólla, uggúa bebsayi banaibólla, uggúa lidar banaibólla, sodar banaibólla, foicá sára kucíc gorí diba, tuáñr baf bade ar uggúa honnúa dahá za sai. Tuáñttú biyaram óile duñriyaré hañdot loiyaré mustashfar maze dhaktarhánar maze loizaiyaré honikkattú thiañ foicá no magiyaré nizor zebottú niyara niyara tuáñre dabai gorí de híba baf bade ar uggúa honnúa dahá za sai. Ze tarattún baf nái, baf mori giyé goi, ítarattú fusár goró na, tuáñrattú biyaram tiyaram óile tuáñra toratori gañri gorí dhaktarhánar maze loiza hone? Ekkána gorí fusár lo sai. E zeb íba kúla raikké de, tuáñralla buli ere zetunot mone hoó, tunot 2 thiañ, 3 thiañ, 4 thiañ, 5 thiañ, 10 thiañ loó de, tuáñralla kúla raikké de, zeb baf bade ar honnúa dahá za sai. Asé né honó? Tuáñrare ide kurbani cúndor cúndor duanor maze loizaiyaré bazu ókkol silai der goi, zuta loi der goi. Zeto kisimma háñza forer, idor maze háñzibolla saman suman zedún zorurot lage, iín baf bade ar honikka loizaiyaré dahá za sai. Ekkána gorí tuáñra, ó báiyain, zinor baf hóraf, tuáñra baforé hóraf buli hoór. Tuáñra góror maze gúm zor de hín, keéngorí gúm zor, keéngorí no gúm zor, ki hoór, no hoór, binna nasta ki gorór, duróttor maze bát kile hoór, házinna kile hoór, ar mottó neçi baiccór maze hoçé neçor, kile neçor, balic faiyé né no fo, hombol faiyé né no fo, tuáñrare de asé air condition, iín beggún talac gorí de híba baf bade ar uggúa honnúa dahá za sai. Ó báiyain, bafor kodor no buzíba. Bafor kodor no buzíba, hoóñtte buzíba de, duniyaittú baf gele goi toi buzíba de. Ó baba, hoi dhak maribólla. Biyaram óile ó baba, hoi dhak maribólla. Duk faile ó baba, hoi dhak maribólla. Perecan óile ó baba, hoi dhak maribólla. Hé? Baf no faile toi bade tuáñra kodor thar faiba de. Aziya, ó báiyain ókkol, hás gorí e bosór, e bosór ibár maze beci beci fuain ókkole nizor bafor cekayet gore. Kella? Añárar hañsé cekayet ín foóñser, dhoóñr dhoóñr alfaz loi loiyaré bafore hoór, kella hoi faron né báiyain? Fuain cén, yar agor bosór, uggúa de asé endilla problem no accíl, ki problem? Ziba ehón uggúa biyaram soler, ehón uggúa ze virus soler. E biyaram ibá age no accíl de tolla fuain cén modorasar maze fonná foribátte ehón beggún góror maze. E korona biyaram ibár agottú beggún modorasar maze zaiyaré fuain cén fonná foribáijje. E bosór zettór maze fuain cén zai no farer, góror bútore beggún beça. Bafe hoódde, "Ó futain, no gúm zaiyó, fonná foró. Ó futain, fonná foró, bec gorí foró, kitab mutala goró, Kuran háfez ó. Cíko, tuáñrar mustakbolor maze tuáñra ki óibolla buliyaré. Uggúa mutabor manúic boni faro fán. Nizor théngor uore tiyai foicá gorí hamai faro fán. Nizor théngor uore tiyai ham gorí faro fán." Baf maiye dekér, baf mar muúntu. Zettór maze baf maiye ekkána saásita bec gorér, age to saásita gorí no faitto. Dure fori zaito goi. Dini baáre haçai zaito. 1 gónta, 2 gónta, 3 gónta, 4 gónta behar haçai felaito. Ehón bafe behar cómoi ín haçaito no der kella, fuar cómoi ín bicí kimoti cómoi, fuar wokto ín bicí dami wokto, ín gile goi, fua dhoóñr ói gile goi, cíki no faribó. Hétolla bafottú mattú sinta ói giyé goi, ó futuinna foró, ó bazi ókkol foró. Éilla gorí fuaindóre ki gorér? Lamba thaim gúm zaito no der. Étolla baf bicí hóraf ói giyé goi. Étolla maa bicí hóraf ói giyé goi. Ó bazi ókkol, ó forinna fuain ókkol, ó gura gura báiyain ókkol, baf maiye tuáñrare jahannamot nizaibolla kucíc no gorér. Baf maiye tuáñrare torokki goríbolla kucíc gorédde. Baf maiye tuáñrar akol estemal goráibolla kucíc gorédde. Tuáñre baf maiye uggúa muúmikká sámme zaiyaré boro manúic goríbolla, banaibálla buli kucíc gorédde. Tuáñre uggúa de asé lidar banaibolla kucíc gorédde. Tuñí dhoóñr óile, balek óile, nize gura tákite elóm cíkko de hín loiyaré ham goríyaré hái faro fán, izzot ola manúic boni faro fán. E decóttu bade oinno honó decót gile yó héçe yó tuñí tiyaré nizor théngor uore tiyai ham gorí faro fán. Maincór muúntu át thana no faro fán. Maincór muúntu gal héñça gora no faro fán. Góror maze cánti tái faro fán. Nize ziyót ziyór maze izzotor maze táki faro fán. Tuáñlla buli baf maiye kucíc gorédde. Aziya tuñí ínoré hóraf no buijjó. Allaye tuáñrare buzíbolla toufik douk. Allaye onorar gura gura fuain ókkolor demagore estemal goríbolla, akol goríyaré báfi báfi saibólla, añárar baf maiye añárálla ki gorédde? Añárar baf ma no tákile añárar hálot hondilla óibo de? Baf ma nái de híinor hálot hondilla ódde. Iín ekkána sinta gorí saibólla Allaye onoráre toufik douk. Ó añár adoror fuzziyain ól, onorá tuáñrar baf mar uzu no saiyó. Zetaráttu baf ma nái, ítarar ekkána sinta báfana gorí so. Zetaráttu baf ma fúrai giyé goi, ítarar uzu sinta báfana gorí so. Allaye onoráre ze neemot diyé, neemot yíanoré kodor goró. Allar hañsé sujida gorí gorí Allattú mago, ó Allah, añárar ma bafor háyatoré lamba gorí do, zetaráttu ma baf asé. Ó Allah, añárar ma bafe yá ki añáráre izzot ehteram gorér, añáráre ehtimam gorér, añáráre taalim cíkar, añáráre háa lowa, zedún háa forer iín aní der, aró bicí gorí taráre goríbolla toufik do. Ar mori giyé goi de óile, ó Allah, añárar ma bafor koboror Rawzatun min Riyadil Jannah banai do. Añárar ma baforé koboror mazé cánti do, endilla gorí onorá dua goró. Ma bafor neemot yíanoré onorá báfi báfi sinta gorí gorí, aññí zeddúr hoiyí héttinoré bicí gorí onorá bair goró. Allaye añára onorá beggúnoré fuain céndoré nizor sukór adoror futuli banaibólla Allaye añára beggúnoré toufik douk. Añárar fuain céndoré alem bonibólla Allaye toufik douk. Añárar fuain céndoré nizor akol estemal goríyaré mumikká keéngorí añára torokki óiyum, yíanolla báfibolla, uggúa plan goríbolla, toktit goríbolla toufik enayet gorouk. Allahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.